Jatrano lamsogo haini hai chin jorani sok geseng tini faisok paike chini da English no sung chuba ma haikeno tini bo sung chin da English no suba haini chung phalejak agor trawo geseng chini da English ni tabuk chung phai khna paike chini basino tabuk hospital ti phaijak geseng tabuk tu mani logologino chung chini basi bai to chung kokma sagalaka geseng yang chin da English ni khupti chung kok thai khna na leno tabuk sukra tei bini je logi song besok serius da bom high condition no tong ke chung tabuk khna nelen chin da English khupti phade dara pulana lamsogo chin chana hani hai belai chin joran nisna belai ka hambai an chan joran logi tomo babe tako bon pakla sa hambai na thwa tabuk an logi songke tabuk to bot tikher ka yo na operation khanya babe joton de dikhai pabe ke boro na sokka tabuk operation khanya tarik ne chaita digi wata tinin chaita digi wa operation na cha kam operation ma kor taro ke ang ma habliya ar borok to ya ke ma kon ma ton ya kam ang khana ro ko sia ma hawan ko kota in khana fungo digi dana soni digi ata ni sintes ma hawan cha ke mana norok ani logo soni ka ga kam kurang ko operation na uthong kam kurang ka no tain sani su di tai sipai thon sani su dian logo soni ka ga kam kurang ko nang thuk ne ko mana corona ang ko yo kam kurang ka kham tung thuk ne gedar atte kaisa kok je chini lukorok norok no kubang ma chini truti kang tung ya ko chin darani truti kang tung norok no chuba hori tongka nung borong ni bagile tam message na mu chung mon ba ka kang corona bela ka hambai maro ano an chan jora tu ma bagai ang wasuk ano an bagai asuk ko khaigala khani ang wan su lo korok no tam khan bagai onek an bagai borok tam sanai abo khai to ba khai ma chap saka hamza wa no ma chap ka lo korok ni tu ba mu nang tabuk rang ti sang gai mong to mu nang tab ko operation khanyam tu kha mon lo corona belai ka pai ple hambai maro an chan jor tu ba ma bagai ge tabuk se jratei chini basino sak hamnar na bagai kuno rang pusa sugya ro dong tong tabuk se jratei am to tab to motamoti suk drop tabap nong drop tu do thudrup drop ta ba extra rang pusa kesa to na na ma hajat kuma to ta kise bisi pan bari man le ke o ko rugi rok doi hamya ka to boro do chuti dia ke extra kesa aro rang rok kesa bai ti adi to ma nangai phan man hajat ko boro kha na sai chot rok sa kono tesa extra ta kise bisi rok kon thaman ya diba em hajat ka tap ta kisi dari lupur teksat foto pun coba kan tesat pucuk drop utama hajan kan lukurong tanyang pojok mon tekisat kan tekisat coba deh nih mon lukurong no kisah pojok kotor ge jeng dara chini jeng yang khaje te jeng khana pa norok mia ni salo non khai ko jaga o khai norok mia horfung no o jaga no mathuka kuno jaga thuimali ahne aboke norok tabusu jarte ke tongna ni chana ni kuno ব্যবস্থা rok jaga da manka roto tongna chana jaga to kre sudo asugu simi ma tongta baira wo roto kun khuzana jaga kre bla ke kaisa nok na ka pisong tongla lo tabuk ak tolana ke ina kun khai khuzana jaga tong kun khai kata bana ke tongwa haje ke pi sa ka har kine kata tung khamne ya kata ro khne ge norok o jaga khoro busu ro phake na je basil no ko ko ang dara sinta bai nin dara ge norok ta phung ni o jaga thula ya chala ya ke ma tong na ke da ge tabuk se jratei basin nairan bagai ka sugya ko mane ka phano apor bipor nang man ko bagai ta kisi sama hai dok na ko ge khna mang khna chini dara ni khuktai tabuk chini basino hospital ti phajak haipano chini basino sakham nairna bagai tabuk se jratei chuk phano mane emergency ni bagai thinango emergency tomung nangi thangkangke chugya jorawa apro rang puisa sodnai haini bagai lukorona tabuk bo chini dara ingres kohir tongko lukorona je mansang norok buskang ni sala borong te gissa subana bagai ge chung muchini bukhaktei chung chai tokai naino chin dara no chung busuk jratei suba hori mano chung bini gandara busuk jratei chung basai mano ge chung paithak puilan simi chung paithak jrap bini update chung reino tongnai norong nai tongre chin jarani so hori